Ferm lame ansam, aleluya. Aleluya. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Nous invoquons, alléluia. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Alléluia. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Déclare cela, alléluia. Jésus, tu es puissant. Oh, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons, alléluia. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Nou repran se san, nou letann zot pli for ke sa, aleluya. Nou pou dir, Jésus, tu es puissant. Puissant ve dir to kapav, to kapav. Qui sont ceux qui croient là-dedans ? Qui sont ceux qui croient là-dedans ? Aleluya. Nou krwar ladan. E zot kone, dan seki to krwar, samem pou arive. Qu'il te soit fait selon to lafwa. Aleluya. Jésus, tu es puissant. Deplas bann montagn, ebranl bann miray. Aleluya. Ekroul bann plafon spiritiel. Aleluya. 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 Sanz bann sirkonstans, Segner mon Die. Nou krwar dan twa. To pa'nn sanze. To touzour lemem. Aleluya. Hier, aujourd'hui et éternellement. Aleluya. El Gibor est ton nom. El Shaddai est ton nom. Aleluya. Jésus. Aleluya. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. To'nn vink lamor, Segner. Aleluya. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Oh, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons, alléluia. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons, alléluia. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la Tap lame ansam, aleluya. Pli for ki sa, aleluya. Bondie Toupwisan, li ordone ki to osi to pwisan, aleluya. Ki bann pwisan tap zot lame bien for, aleluya. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Pli for ki sa, aleluya. Jésus, tu es puissant, le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Le triomphant, alléluia. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Ici sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. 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 Mo krwar enn zoli kantik ki nou ti pe sante, non? Bann zoli parol ki nou pe dir. Nou pe dir ki linn vink latonb. Aleluya. Kan dimoun ti fini dir, be, le Zezi ki zot pe dir, Rwa de rwa, be li dan tonb. Zezi finn vink latonb an to faver. Aleluya. Se matin, pep de Die, nou pou ot tou bann vwal, tou bann ros, tou bann pier. Zot kone, dan Zan 11, Zezi, li bizin dir ar Mart, parski Lazar, so frer, finn mor. Li dir li, "Mo pa'nn dir twa ki si to krwar, to pou trouv laglwar de Die?" E li dir, "Ot lapier." Zot kone lapier ti reprezant sa separasion ant bann vivan ek selwi ki finn mor, Lazar. Ti bizin anlev sa pou ki trouv lemor resisite. Pep de Die, se matin, mo pa kone ki ou pier dan ou lavi. Li kapav enn rezonnman, enn oter, enn forteres. Li kapav enn laper, enn timidite. Se matin, nou ot lapier. Les nou ferm lizie, nou lev nou lame. Nou dir, "Seigneur mon Dieu, se matin, mo ot lapier ki pe fer separasion ant mwa e mo mirak. Se matin, Seigneur, mo le krwar e mo pou trouv laglwar de Die. Mo pou trouv laglwar de Die." Aleluya. Aleluya. Les nou ferm nou lizie, nou lev nou lame bien ot. Aleluya. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar. Mo pou trouv laglwar manifeste dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar. Mo pou trouv laglwar dan mo lavi. Mo kone, mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar. Mo pou trouv laglwar manifeste dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar. Mo pou trouv manifeste. Mo kone kan mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar manifeste dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar dan mo lavi. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. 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 To laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. Kan Lazar ti mor apre kat zour, ti pe santi loder lamor. Me Zezi finn resisite. Li kapav dan ou lavi enn sitiasion, pe santi loder ki tou inn fini. Pe donn tou bann sign ki tou finn fini. Konbien de fwa Die finn sekourir nou o dernie moman? Alelouya. Se matin, ki son seki krwar ladan? Ki son seki krwar ladan? Li kapav konsern ou zanfan, ou fami, ou larzan, ou dibien, ou lemosion, ou santiman, ou travay, ou lavi spiritiel, ou trouv ou pe rekile, ou pietine an plas. Li zame tro tar avek Zezi. Li zame tro tar avek Zezi. Nou pou dir, to laglwar, Segner. Mo le trouv to laglwar. Alelouya. Alelouya. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. Nou kontign repet sela, mo le trouv to laglwar, to laglwar, to laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, to laglwar, to laglwar, alelouya. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, Segner, to laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. Wi, to laglwar, wi, to laglwar. To Parle dans la langue de Dieu, alléluia. Parle dans la langue de Dieu. Jésus. Oh Jésus, to finn vink lamor. Sur le bois de la croix, to finn fer tomem modi, afin ki nou kapav zwir de la benediksion. To finn port bann mertrisir dan to lekor. Oh Seigneur Jésus, afin ki nou kapav geri. Meprize, imilie, inzisteman, afin ki nou, nou et onore. Seigneur, nou dir twa mersi pou le pri peye par le san. Oh, mersi. Nou ena valer devan to lizie. Oh, mersi, Zezi. Mersi, Zezi. Eski nou kapav aklam Zezi se matin, pep de Die? Aleluya. Uraba shigiribi kanama sondo koromono. Raba sayaraba karamando. Mersi, Zezi. Aleluya. Nou aklam Zezi. Aleluya. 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 Mersi, Seigneur. Aleluya. Aleluya. Mersi, Seigneur. Aleluya. Se matin, nou dir, Seigneur, nou deklar twa Adonai, Seigneur de nou lavi. Parski kan nou deklar Zezi, le Seigneur, le Maître de nou lavi, de nou lakaz, tou demon ki kapav pe loze dan parti ou lekor, ou lam, bizin ale. Aleluya. Akoz samem dan Filipien 2, Labib li dir ki tou bann lalang bizin konfese ki Zezi e Seigneur. Les nou fer tou molekil, tou matier dan nou lekor deklar Zezi Seigneur. Aleluya. Eski nou kapav fer sela se matin, pep de Die? Aleluya. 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 Seigneur, nou deklar twa le Maître de nou lavi. Aleluya. Aleluya. Adonai. Adonai. Ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai, depi ki soley leve, aleluya, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai, depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai, depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai, nou sant sela de tou nou leker, aleluya. Depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai, depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Les nou lev nou lame bien o ver Adonai. Aleluya. Adonai, Adonai, Adonai. Depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai. Depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai, depi ki soley leve, ziska ki soley kouse, ki to nom le sanktifie. Adonai. Nou gard nou lizie ferme. Aleluya. Tou seki et an mwa, li loue Bondie, li beni Bondie. Se matin, ou pou fer sa leker ki malad la loue Bondie se matin. Ou pou fer sa pankreas, sa lestoma, sa lipie, sa lezo ki pa an bonn sante, ou fer li loue Bondie ce matin. Que tout ce qui est en moi lui bénisse son saint nom. Aleluya. Nou pou inpoz lagerizon dan nou lekor ce matin. Peuple de Dieu, les nou azir nou lafwa ce matin. Aleluya. Nou pou kriye, bliye celui qui est à côté de vous, me rapel ou mem ki Jésus est au milieu de nous. Nou pou atir lemirak, nou pou atir, aleluya, les dons du ciel dan nou lavi ce matin. Aleluya. Oh, rabasi rebe, kalamasi rebe, rabaya lamasaya lamanda. Depi ki, aleluya, depi ki soley leve. Peuple de Dieu, à haute voix, aleluya. Ki soley kouse. Ki to nom li sanktifie. Adonai. Depi ki soley leve ziska ki soley kouse, ki to nom li sanktifie. Adonai, depi ki soley leve ziska ki soley kouse, ki to nom li sanktifie. Adonai, Yalamasi Eleve, Sayalamanosa, Sayalamagalabasi Eleve, Rabayalamaso, Sayalamayolose, Sielonamasa, Sielebe Kabamamaso, Sielamamasayamamado. Shabakanda Sedebelede Kerese. Yebekaraman Sikeremengo Romondo Shalamanda Sayanazai. Bonjour tout le monde. Li enn lazwa pou nou pou akeyir seki finn vinn la pou lapremier fwa. E nou krwar ki zot pe trouv zot beni par lagras di Segner. E ou kone Labib dir nou, frer e ser, dan Les Actes des Apôtres, sapit 16, e nou, Pol avek Silas ti dan prizon akoz Levanzil. Me ver le milieu de la nuit, Labib dir nou, Pol avek Silas ti pe priye e ti pe sant lelouanz de Die. Finn ena enn mirak ki finn pase dan sa prizon la. Fondman finn tranble. Laport prizon finn ouver. Bann lasenn dan lame bann prizonie finn large. Pep de Die, kan ou loue Bondie, kan ou sante pou Zezi Kris, kan ou sant laglwar de Die, ou sant lapwisans de Die, ena kiksoz ki pase dan ou lavi. Die donn nou lokazion sak dimans matin kan nou vinn la, apartir 10 er, nou kapav sant bann kantik. Mo pou fer enn lapel avek ou, vinn sant bann kantik. Lontan, mo ti toultan, mo'nn toultan ansegn sa dan lekol di minister. Kan mo kone mo ansegn lor praise and worship. Nou finn toultan dir ki ena boukou de zan, zot mal konpran sa moman ki nou sant kantik la. Zot panse ki nou pe sant kantik pou prepar nou leker pou resevwar laparol de Die answit. Non, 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 non. Ou bizin prepar ou leker depi lakaz pou vinn sant bann kantik. Li telman inportan. Kan ou sante de tou leker, ena mirak kapav pase. San linpozision de min. Kapav ou pe atann ki kan pou fer mwa linpozision de min pou mo kapav geri. Me ou loue Bondie de tou leker, ou kapav geri dan ou plas. Eski ou la mem? Parski linpozision de min, se enn pwin de kontak, sa, kan ou vinn ver nou, kan nou pe inpoz ou lame, se Die ki pe tous ou. Hein? Li enn manifestasion vizib d'enn manifestasion invizib de Die. Se sa linpozision de min. Me Die kapav tous ou dan ou plas kot ou ete, kot ou pe asize. Bondie li kapav tous ou. Eski ou la mem? Akoz samem ki pep de Die, li telman inportan ki lemoman ki enn reynion li koumanse, seki fer ladiferans, se ki Bondie li prezan sa moman la. Li dir nou, kan de ou trwa finn asanble o nom de Zezi, Zezi Kris li prezan. Pa pou krwaz lebra, pa pou get nou dan figir, me Zezi Kris li la pou azir dan nou lavi. Zezi Kris li interese pou fer nou dibien, li interese pou revel limem dan nou lavi pou laglwar de son nom. Get ou kamarad, dir li, to finn fer bien, to finn vini se matin. Amen. Ki repons nou gagne? E se matin, pep de Die, mo pou demann ou ouver ou Labib dan Lik sapit 18. Mo pou demann ou pret latansion seki ou pou tande, parski ou kone Die, toultan nou finn dir ou sa, e mo krwar mo bizin redir ou li se matin, ki Die, avan li azir dan lavi enn dimoun, li anvway so parol. Li anvway so parol dabor. Parski moman enn dimoun konpran seki Bondie pe dir dan so parol, mirak la arive. Fode dimoun la konpran, li anvway so parol. Lasemenn dernier oubien lasemenn avan, mo ti explik ou kouma enn madam ki ti ena enn pert de san pandan 12 an, kan li finn antann parl de Zezi, Bondie anvway so parol dabor. Li finn antann parl de Zezi, lerla ki li finn arive fer lexperyans d'enn mirak dan so lekor. Pandan 12 an, li ti malad, ti ena enn pert de san, me kan li finn antann parl de Zezi, so lavi sanze la. Li resevwar so mirak. Eski zot la mem? E mwa, mo krwar ki li koumsa. Fode ou kone ki Bondie oule fer dan ou lavi pou ki ou trouv Bondie azir dan ou lavi. Kifer souvan defwa oparavan nou pa ti trouv Bondie azir dan nou lavi? Parski nou ti krwar ki Bondie limem deryer nou problem, nou ti krwar ki limem deryer sa maladi la, nou krwar ki limem ti deryer sa katastrof la. Lemoman ki nou finn fini donn Bondie responsab de nou bann sitiasion difisil, be li pa pou kapav azir. Me lemoman ki nou arive realize ki sa sitiasion dan ki nou kapav trouv nou la, li pa vinn de Die, lerla nou kapav resevwar enn mirak de lapar de Die. Eski zot la mem? Li telman inportan, ninport ki lavi ou kapav pe amene, difisil, konplike, aktielman, ki fer ou krwar ki se ou destin, se dan plan Bondie ki ou bizin amenn sa kalite lavi la, ki fer ou krwar ki Die li dakor avek sa kalite lavi ki ou pe amene la, nou ena enn bonn nouvel pou ou, ki Bondie kapav tir ou dan sa sitiasion la. Li kapav amenn ou dan enn lavi meyer par so lagras. Parski ena enn kikenn ki'nn pey enn pri pou ou, ou mirak finn fini et peye pou resevwar. Ou pa bizin aste mirak mintnan, ou pa bizin aste ou gerizon. Ou pa bizin aste enn intervansion de Die dan ou lavi. Tou finn et peye an Zezi Kris. Kan Zezi Kris finn mor lor lakrwa, frer e ser, li finn pey lepri de ou pardon. Tou mal ki ou kapav finn fer lor later, mo redir bien, tou mal, dan ninport ki fason ki ou kapav finn viv lor sa later la, ki parfwa ou mem ou onte, ou onte kan ou pans sa ki ou finn fer dan ou lavi lor later. Kan ou get dimoun pe get ou enn lot regar, e ki ou konsian an ou mem ki ou finn permet dimoun get ou dan enn move regar, par fason ki ou ti fer. Kot ou santi ou enn kikenn koupab, dimoun kondann ou, dimoun pwint ou ledwa. Me azordi, Bondie dir twa koumsa ki li finn fini pardonn twa an Zezi Kris. Bondie dir twa ki kan Zezi Kris ti lor lakrwa, linn soufer dan to plas. Li finn pran to lavi difisil, li finn pran to lavi amer, li finn pran tou sa lavi mangoz ki to finn amene ziska mintnan la. Parski Bondie oule fer enn travay dan to lavi. Ki son seki krwar ladan? Lev zot lame, dir, Segner mon Die, mo krwar ki Zezi Kris finn mor lor lakrwa pou mwa, dan mo plas. Li finn pran mo lavi difisil, mo lavi konplike. Li finn pran tou mo maladi, tou mo bann infirmite, tou malediksion ki repoz lor mo lavi. Wi, Segner mon Die, an Zezi Kris, mo kapav gagn enn lavi meyer. Mo resevwar mintnan mem sa lavi meyer la, dan le nom de Jésus. Dan le nom de Jésus. Nou tap nou lame bien for pou Zezi. Alelouya. Oh, gloire à toi, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Papa Céleste. Alelouya. Lik sapit 18, le verse 8, li dir nou, Zezi Kris ki dir sa, « Je vous le dis, il leur fera promptement justice, mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre ? » Zezi Kris dir, li dir kan le Fils de l'homme, vedir li dir kan limem, kan li pou vini, eski li pou trouv lafwa lor later? Se matin, mo pou koz avek ou ki lafwa ki Bondie pe koze la, ki Zezi Kris pe dir. Sert, nou finn toultan dir ou e nou pou kontign dir ou li, nou pou kontigne dir ou, dir ou, dir ou, ziska ki sa rant ankre an ou e vinn enn parti de oumem. Nou finn toultan dir ou ki ninport kwa ki ou fer pou Bondie, ou bizin fer li avek lafwa. Ou priye avek lafwa, ou sante avek lafwa, ou ekout laparol de Die avek lafwa, ou konfes laparol de Die avek lafwa, ou servi Bondie avek lafwa, ou zwe lamizik avek lafwa. Tou seki ou fer, ou fer li par lafwa. Parski si ou fer li zis par ou talan, par ou skill, mo tann tro boukou dimoun koz sa mo la, talan, skill. Ki talan, ki skill ki to kapav finn gagne si Bondie pa finn donn twa sa? Dakor? Kan nou sante, nou priye, nou servi Bondie, nou bizin li fer li par lafwa. Par lafwa vedir mo rekonet ki tou seki mo pe fer la, se Bondie ki donn mwa sa abilite la, Bondie finn donn mwa sa kapasite la. Eski zot la mem? Mo la, mo devan ou, pep de Die, mo pa la devan ou par momem. Mo pa pe fer nanye par momem. Mo fer li par lagras de Die, parski Bondie ki finn etabli mwa dan sa pozision la. Me mo fer li par lafwa. E mo kone kan mo fer li par lafwa, mo pou reisi dan tou seki mo fer. Akoz samem, mo frer, mo ser an Kris, tou seki nou fer devan Bondie, nou fer Lasentsenn, nou donn nou lofrann a Die, tou bizin et akonpagne par lafwa. O ka kontrer, ou kapav pa trouv rezilta. Souvan defwa, nou trouv boukou de zan dir, "Bon frer, mo pe done dan legliz, mo pe seme dan lerwayom, mo pa pe trouv nanye arive." Enn de bann rezon, se pa lasel rezon. Enn de bann rezon, eski to ti met lafwa ladan kan to ti pe done? Oubien to ti pe done ki afer par tradision, parski bizin done, oubien to ti met to lafwa, to pe dir, "Segner, atraver sa larzan ki mo pe seme pandan to rwayom la, sa larzan la, li pou et itilize pou bann zam sove, pou bann zam delivre, pou ki to legliz lor later, li progrese, li avanse e li grandi pou to laglwar." Si ou fer li dan sa fason la, otomatikman ena kiksoz pou pase. Mem kan ou pe sante toutaler, mo pe dir ou, si sa prizon la finn ouver dan lepok Pol e Silas, right? Lasenn finn tonbe, bann lien finn brize, se parski zot ti pe sante avek lafwa. Zot ti konsian ki Die ti pe antann zot sante, ki Die pe pran plezir dan seki zot ti pe fer. Zot pa ti pe sante par distraksion. Zot pa ti pe sante ki afer bizin sante, me zot ti pe fer li par lafwa. Mem si nou dir ou met ou debout dan legliz kan pou sante, ou debout par lafwa. Kouma tou kiksoz ou kapav debout, ou marse dan Curepipe, dan lafwar, dan bazar, partou ou marse, zis pou dir ou met ou debout dan laprezans de Die, ou trouv ou fatige, ou trouv ou lour, pa kapav fer nanye. Se enn absans de lafwa ki fer sa. Ou bizin kapav met ou debout. Kan Bondie dir so pep fer letour Zeriko, me si ti enn pep ki fatige, dir, "Ayo, mo lipie pou fer mal, mo varis pou leve." Me Zeriko pa ti pou ekroule ditou. Bondie dir zot fer letour Zeriko, le setiem zour, fer set fwa letour la, set fwa si, pou mirak la li arive. Me bann la fer li. Ou finn deranze, ou finn vini, sa se enn sign. Mwa, mo ti dir lasemenn deryer. Se enn bon sign ki ou finn deranze, ou finn vini, kifer? Parski mwa, mo krwar ki sa deplasman la, li bizin inspire par lafwa pou ou la se matin. Ki ou dir tontanbi, right? Se lafwa ki amenn nou la se matin. Li pa enn kiksoz par sirkonstans, mo mama dir mwa vini, mo kouzin dir mwa vini, enn kamarad ti dir mwa vini. Sa wi, dimoun, Die kapav servi enn kikenn pou koz avek ou. Me si ou finn vini, se par lafwa. E kan ou vinn dan laprezans de Die, ena kiksoz pase dan ou lavi. Ou pa pou sorti la parey kouma ou finn rantre. Sa se sir, si selman ou krwar ladan. Mo pa pe fer enn dialog, enn konversasion pou fer ou, kouma dir, sikolozikman, fer ou feel free, feel good, mo nou dir feeling good factor. Wi, ou tann sa, se enn gran mo sa, feeling good factor. Li pa enn kestion feeling good factor. Li enn kestion kan ou met lafwa dan tou seki ou fer, ena kiksoz pase dan ou lavi. Ena mirak kapav arive, ena delivrans kapav arive, ena restorasion kapav arive. Alor, Zezi ki dir, "Quand le Fils de Dieu viendra, kan le Fils de l'homme pou vini, eski li pou trouv lafwa lor later?" Ki lafwa li pe koze? Eski li pe koz sa lafwa ki kan nou priye, nou kapav resevwar, nou pou gagn kiksoz, pou dan enn problem, Bondie pou ouver laport? Wi, sa se enn parti de lafwa. La, mo pou koz avek ou enn lot aspe de lafwa. Mersi Segner, gloire à Dieu. Zot tou kone pa de Die ki souvan defwa, mo finn sit sa, sirtou se dernie tan, mo finn dir zot ki nou lafwa, li bizin lafwa vivant dan, kontigne, kontign sa term ki mo ti dir la. Nou lafwa li vivan dan enn Die vivan. Ki rann nou lafwa vivan? Se parski lafwa la li dan enn Bondie vivan. Mo pou poz ou lakestion, eski tou dimoun ena lafwa? Wi, tou dimoun ena lafwa. Mem sa dimoun ki pa krwar dan Bondie la osi, li ena lafwa. Li dir, "Mo krwar ki Bondie pa existe." Tou dimoun ena lafwa. Tou dimoun ki dan larelizion, zot ena lafwa. Zot krwar dan seki zot pe fer. Zot krwar dan seki zot pe fer, zot kapav trouv lexosman. Tou dimoun rod d'une façon ou d'une autre, par zot fason fer, par zot lapros, sey fer kiksoz pou konvink Bondie, pou tous so leker. Parski kan Bondie li et konvinki, ena kiksoz pou pase. Alor zot fer tou, par tou le mwayin posib pou et agreab a Die. Me nou tou kone, pep de Die, ena enn sel fason pou ki nou et agreab a Die selon Labib. Li dir nou dan Ebre sapit 11, verse 6, li dir nou, san lafwa, li inposib ki et agreab a Die. Se selman par lafwa. Epi li dir, selwi ki apros li de Die, li bizin krwar ki Bondie li existe. Epi li dir, dezieman, ki Bondie li rekonpans seki apros devan li. Se sa lasolision, se sa ki permet bann mirak opere dan lavi bann dimoun, se kan zot arive konsian ki Bondie li existe, me selman li osi reponn a lapriyer. Right? Li rekonpans seki sers li. Oh, kan ou mars avek Bondie, ena kiksoz bizin pase. Ena kiksoz bizin arive. Mo pou demann ou, pep de Die, toutaler la, Jason finn dir sa. Ti bizin anlev sa pier la pou mirak la arive. Li finn bien dir toutaler la ki sa pier la reprezant sa separasion ki existe ant mwa avek mo mirak, ki existe ant mwa avek Die. Nou bizin anlev bann pier, nou bizin anlev tou seki anpes nou resevwar de lapar de Die. Li kapav enn latitid, li kapav enn fason fer, li kapav enn konportman, li kapav enn konfesion ki nou abitie deklare, li kapav enn panse ki nou pe antretenir, ki kapav anpes nou resevwar de lapar de Die. nou bizin rann nou disponib pou permet Bondie fer so travay dan nou lavi. Oh, nou bizin rann nou disponib pou permet Bondie fer so travay dan nou lavi. Les nou ouver nou Labib dan 1 Tesalonisien, le sapit 1er. 1 Tesalonisien, le sapit 1er, le verse 9. Li dir, quand on raconte à notre sujet quel accès nous avons eu auprès de vous, et comment vous vous êtes convertis à Dieu en abandonnant les idoles pour servir le Dieu vivant et vrai, et verset 10, pour attendre des cieux son Fils qu'il a ressuscité des morts, Jésus qui nous délivre de la colère à venir, et cetera, et cetera, et cetera. Li dir nou, pep de Die, lapot Pol fer enn eloz lor legliz de Tesalonik, bann Tesalonisien. Li dir, nou kone kouma zot finn et konverti a Die. Zot finn abandonn zot idol. Ou kone ki vedir konverti? Nou atann sa mo konversion. Konversion vedir ou tourn ou ver Die. Ou ti pe al dan enn direksion, epi ou tourn ou ver Die. Se sa ki vedir konverti. Right? Li dir, nou kone kouma, li dir kouma, hein? Nou kone kouma zot finn konverti, zot finn abandonn zot idol. Ki vedir zot leker ti fixe lor bann idol, epi zot finn tourn ver Die. Pou ki fer? Pou servir le Dieu vivant et vrai. Bon, pou koz avek ou se matin, kouma nou lafwa, li bizin vinn enn lafwa ki vivan dan le Dieu vivant et vrai. Se sa ki fer ladiferans. Ena boukou bann die lor later. Ena boukou bann die dan lemond. Boukou, boukou bann die. Me ena selman enn sel Die veritab. Ena enn sel Die vivan. Ena enn sel Die ki vre, ki veritab, ki vre, ki vivan. Se sa Die ki'nn kre later e lesiel, ki'nn kre tou soz, ki'nn donn nou Zezi pou sap nou lavi. Mersi Segner, gloire à Dieu. Epi li dir, nou servi Bondie vivan e vre la, epi pou nou atann des cieux son Fils qu'il a ressuscité des morts. Les mo koz avek ou enn zafer. Samia, vini, Samia. Les mo koz avek ou enn zafer ki telman inportan. Konpran mwa bien ki mo pou dir. Debout twa la. Debout enn tigit la, silteple. Mersi Segner, gloire à Dieu. Ena enn lafwa ki apel enn lafwa dan le retour de Jésus. Ou kone, o komansman, kan mo ti finn konn Zezi Kris, ti ena enn mo ki ti toultan dir, Zezi Kris sov, Zezi sov, Zezi geri, Zezi batiz de Lespri, epi Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Depi o komansman ki mo konn Lesegner, mo konn sa, hein? Ki son seki konn sa? Jésus revient bientôt. Non. Jésus sauve, il guérit, il baptise de l'Esprit. Epi li dir, il revient bientôt. Nou lafwa, pep de Die, samem ki apel lafwa vivan e vre, li bizin enn lafwa ki al ziska le retour de Christ. Toutaler la, Jason finn koz lor la ankor. Ankor samem ki mo pe dir ou ki, kan nou sant kantik, li pa zis enn son ki ou prononse. Li pa zis enn son. Enn kantik, kan ou sant li sou linspirasion, li enn mesaz profetik. Enn mesaz profetik vedir enn dimoun, li pe ekout ou sante, li gagn enn mesaz dan so leker. Li kapav resevwar enn mirak. Li kapav delivre. Dakor? Akoz samem ki pep de Die sant bann kantik, bann kantik inspire, Sant sou linspirasion di Sintespri. Sante, kouma nou dir, profetikman, li kapav fer dibien bann dimoun. Toutaler la, mo trouv desann pe met boukou lanfaz, kouma ou kapav geri, ou kapav sorti dan enn sitiasion, et cetera. Zezi Kris inn resisite, tonbo la inn kit tonbo, inn ale, inn gagn pouvwar lor tonbo, tousala, nou ti sante toutaler la. Se, li demontre enn karakter. Kifer nou lapriyer li exose? Kifer nou kapav resevwar enn mirak de lapar de Die? Kifer li posib mo kapav sorti dan mo sitiasion difisil? Li sinp. Mo krwar ou mem kapav rann repons la. Parski Zezi Kris inn resisite. Si Zezi Kris pa ti resisite, nou ti pou priye dan vid. Nou ti kapav fer tou kalite levenn ki nou panse, fer tou kalite lapriyer ki nou panse, nanye pa ti pou arive. Se parski Zezi Kris inn resisite, se pou set rezon ki kan nou invok li, li tande kan nou priye, parski li inn resisite. Se parski li inn resisite ki li kapav fer kiksoz dan mo lavi. Li kapav tir mwa dan mo sitiasion. Se pou set rezon ki mo kapav ena lespwar, ki mo kapav sorti dan sa sitiasion ki mo ete la. Mo frer, mo ser an Kris, dan ninport ki sitiasion ki ou kapav trouv ou se matin, dan ninport ki sirkonstans ki ou kapav trouv ou, les lafwa pran plas dan ou leker, parski Zezi Kris finn resisite, ki ou kapav sorti dan sa sitiasion la. Die oule ki ou sorti dan sa sitiasion la. Se pou set rezon ki Zezi Kris finn resisite. Eski ou la mem? Pep de Die. Mo kontan kan li dir pou atann des cieux, right, son Fils qu'il a ressuscité des morts. Bon. Les mo explik ou enn zafer mintnan. Mersi Segner. Sa frer la pe debout la, li reprezant Zezi Kris pou retourne. E kifer nou kapav dir Zezi Kris pou retourne? Parski li resisite. Li ankor vivan. Li pou retourne. Eski zot la mem? E Zezi Kris retourne, frer e ser, li ena enn gran linportans. Parski Zezi Kris so retour ve dir, kan li pou retourne, tou bann dimoun ki lor later, ki ankor vivan, zot pou transforme, ki krwar dan Zezi Kris, zot pou transforme, zot pou al a la rankont di Segner Zezi. Me li ve dir osi, tou bann kikenn ki finn kit later, ki finn fini et antere, sa bann lekor la pou resisite. Sa se laparol de Die. Dakor? Alor, sa se kelke soz ki li pou vini apre. Right? Zezi Kris pou retourne. Me an atandan ki mo finn krwar an li mintnan, ziska ki Zezi Kris li retourne, mo ena enn parkour mo bizin fer lor later. Mo ena enn parkour. Mo bizin parkourir sa etap la avek mo regar fixe lor le retour de Zezi Kris. Kifer? Parski kifer mo gagn bann leprev an kour de rout, se parski lediab pa oule ki mo al a la rankont di Segner Zezi. Li pa oule ki enn zour Zezi Kris vinn sers mwa e anlev mwa. Li pou fer tou so mie posib pou anpes mwa an kour de rout persevere. Li soulev bann sirkonstans, li soulev bann sitiasion, li permet bann linflians rod pran kontrol lor mo lavi, pou anpes mwa al delavan, pou blok mo lavi spiritiel, pou anpes mwa progrese. Eski zot la mem? Akoz samem ki Zak, touzour Zak, lapot Zak, li dir, dan so lepit, li dir, mo bizin regard kom enn size de zwa bann divers eprev par ki mo pase. Kifer li dir sa? Parski kan bann leprev pou rod anpes mwa al delavan e ki mo regar li fixe lor Zezi Kris laba, mo davans mo kapav et dan lazwa parski mo regar fixe lor retour Zezi Kris, mo bizin sir e sertin vink sa bann sirkonstans la. Eski zot la mem? Me si mo regar pa fixe lor Zezi Kris, bann sirkonstans la pou gagn viktwar lor mwa. Akoz samem ki an kour de rout nou trouv ena bann kikenn abandone, zot delese, zot dekouraze, zot relase. Kifer? Parski zot regar pa fixe lor Zezi Kris so retour. Bon, les mo explik ou enn lot zafer mintnan. Kan mo regar, mo lafwa, eski dir, Kan le Fils de l'homme pou retourne, eski pou ena lafwa lor later? Li pa pe dir lafwa, mo pe atann mo mirak, parski li posib ena dimoun pe atann mirak. Zezi Kris finn vini, lepep de Die finn anleve, li ankor pe atann mirak lor later. Pa sa lafwa la ki li pe koze la. Li pa pe koz lafwa, ena dimoun, legliz finn fini anleve, finn al avek Zezi, li ankor pe vinn legliz, li pe dir, "Kot paster la, paster pa'nn fer reyon zordi? Kot sa bann pep la ete, sa bann pep la pa la? Kot zot ete?" Li pe vinn reyon li. Legliz finn fini anleve. Pa sa lafwa la mo pe koz avek ou. Mo pe koz avek ou enn lafwa, lafwa ki nou pou ena dan nou leker, ki kan Zezi Kris pou vini, li pou anlev nou, li pou ale. Eski zot la mem? Sa lafwa la ki mo pe koz avek ou. Right. Bon. Kouma enn dimoun kapav dir mwa, frer, ki Zezi Kris pe vini pou vinn sers mwa, si enn problem ki la devan li la, la, vini mo tifi. Vini, to mem. Lafi la, petit fi la. Non, sa petit fi la, la. To mem, petit fi. Anfin, li pa ti piti, li selman li gran, li. Vini, to mem, sa ki la, la. Fler, fler la, la, linz fler la, la. Vini. Ayo, papa, oh. Mo ena dir petit, li pa petit selman, li. Li gran, c'est une grande fille, ça, hein. Ça va, tu es bien? Nou pe donn bann lexanp pou zot kapav pli konpran li la. Sa, se enn problem, sa. Non, li pa toutafe enn problem, enn lexanp mo pe donn la, hein. Sa, se enn problem ki mo andire dan mo lavi lor later, enn problem. Me si mo regar li fixe lor problem la, right, sa problem la pou anpes mwa trouv sa ki Zezi Kris pe vinn fer pou mwa. E laba la pli inportan. Parski laba la, se nou pou pas leternite avek Zezi Kris. Oh, nou lavi lor later, li pou enn tan sa. Ena pou viv 50 an, 60 an, 68 an, 90 an, 100 an, 120 an. Epi zot bizin kit later. Me enn anfan de Die, ninport ki laz ki li kit later, li pou res toultan avek Zezi. Nou pou toultan existe. Eski ou kone, frer e ser, si ou persevere, res la, mo tifi? Nandini, so ser sa? Ah bon. Right. Eski ou kone, frer e ser, ki nou tou ki la, nou tou ki la, ki krwar dan Zezi Kris, ki persevere avek Zezi Kris, ki krwar ki Zezi Kris pou vinn sers nou enn zour, eski zot kone ki nou pou pas leternite ansam? Mo pou dir enn zafer. Si enn dimoun ou pa pe kontan li aster la, kontan li enn fwa. Parski ou pou trouv li enn zour dan lerwayom. Ayo, mo pa kapav get so figir. Get li enn fwa. Arive trouv so figir, get so figir, parski enn zour pou trouv li dan lesiel, parski li, si li krwar dan Zezi Kris, to osi to krwar dan Zezi Kris. Si to krwar ki to pou al laba, li, si li krwar li pou al laba, e to pa kapav get so figir. Be, eski ou pe konpran la? To bizin pran enn desizion. Akoz samem ki Zezi Kris dir, li dir bann dimoun pou kone ki zot mo bann disip, se kan zot sarye zot Labib anba zot lebra. Non? Ah, nou pa fer koumsa, mwa tou. Eski Zezi Kris dir bann dimoun pou kone ki zot mo bann disip kan zot sarye zot Labib anba zot lebra? Pa sa ki li dir, se kan zot kontan zot lezin lezot. Eski zot la mem? Bon. Sa tifi la dibout enn tigit vizavi Zezi Kris laba, hein? Right? Right? Sa tifi la, li enn obstak la, wi. Me selman, li la problem la, wi, me mo regar pa fixe lor li, mo regar fixe laba. Parski mo kone mo bizin laba. Me mo lafwa permet mwa krwar ziska laba. Ki vedir mo lafwa kapav permet mwa vink sa problem isi la. Kan mo lafwa al ziska laba, li kapav vink sa problem ki isi la. Me si mo lafwa li pa kapav depas sa problem ki la la, eski mo kapav dir ki mo pou al ziska laba? Se sa. Eski ou pe konpran? Non, eski li kler? Mwa, mo krwar ki se sa lakoz de bann sitiasion ki kontign andire e persiste dan lavi bann dimoun ki krwar dan Zezi Kris. E mo kapav mem dir ki si nou pa pran desizion pou viv kouma mo pe explike la, li posib kan Zezi Kris vini, nou gagn sans pa monte, frer e ser, nou res anplas. Nou finn swiv legliz, nou finn vinn reyon, tou, me nou pa finn et anleve. Kifer? Parski ena enn de kiksoz ki nou pa finn rektifie dan nou lavi, nou pa finn korize dan nou lavi, e letan Zezi Kris vini, nou tourne res anplas. E mwa, mo ti pe dir toutaler la, nou kapav vinn reyon tou normal. E sa zour la, nou pou paret pli spiritiel ki paster la, petet, nou pou dir, "Paster la pa'nn vinn reyon zordi, kot li'nn ale, kot bann lider la ete, kot sa frer ki pe sant kantik la?" Hein? Nou pe paret enn tigit pli spiritiel tou pou lekou la, non? Fode pa, frer e ser. Alor, kan li pe koz avek nou, frer e ser, alelouya, nou lafwa, ki lafwa Zezi Kris pe dir? Lafwa pou fer nou krwar e servi le Dieu vivant et vrai e pou atann desi son Fis. Li koz sa bien, trouve? Nou pa zis krwar dan Bondie, nou pa zis krwar dan Zezi Kris. Kan kikenn pe aksepte Zezi Kris kouma so Sover personel, ki vedir sa? Li vedir tou sinpleman ki sa kikenn la, li pe le dir ke, Segner, mo pe resevwar twa kouma mo Sover, parski to, enn zour kan to pou retourne, to pou vinn sers mwa. Oh. Zezi Kris mem li dir sa kan li ti lor later. Li dir, zot kone, mo pe kit zot, mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou zot, answit ki mo pou fer? Mo pou retourne pou vinn sers zot. Zezi Kris inn dir sa. Ki son seki krwar ladan? Zezi Kris inn dir li pou vinn sers nou. Dimoun pa pou konpran sa, lemond pa pou konpran sa, me nou, nou pou konpran li, parski laparol de Die dir sa. Ki son seki krwar ki Zezi Kris pou retourne? Zezi Kris pou retourne. Li pa pe vini pou sas demon. Li pa pe vini pou geri dimoun. Li pa pe vini pou regle problem bann dimoun. Right? Li pe vini pou vinn anlev so legliz. Li pe vini pou anlev bann kikenn ki krwar an li, pou amenn ansam avek li, pou al dan la kot li pe ale, li pou amenn nou ansam avek li. Eski zot la mem? Mo frer, mo ser an Kris, mo krwar pe konpran laparol de Die. Mo krwar pe konpran seki nou pe dir, seki nou pe dir ziska mintnan. Eski zot finn konpran sa ti sketch, sa bann ti, ki son seki pa'nn konpran? Kot nou lizie fixe, isi oubien isi? Laba? Isi oubien isi laba? Enn exanp sa, hein? To pa enn obstak, twa. To enn anfan de Die. Kan nou pou anleve, nou pou anleve ansam. Dakor? To pou kontan trouv mo figir laba? Mo dir sa paster la, yo, li fatig nou la. Tansion, li fer enn mesaz dan lesiel laba. Non, laba non, Zezi Kris ki pou koz ar nou. Hein, pou ena enn nouvel ter. Zot kone pou ena enn nouvel ter, sa later ki nou trouve la, pa pou la sa. Pou ena enn nouvel ter, hein. E nou pou lor sa nouvel ter la, zot kone sa? Pou ena enn nouvel ter. Sa later ki nou trouve deor la, li finn rezerve pou ki sa? Pou lefe. Labib dir nou dan Pier, lepit de Pier, later finn rezerve pou lefe. Komansman ti ena deliz enn fwa. Sa enn fwa la pa pou ena deliz ankor. Pa pou ena tsunami. Pou ena lefe. Me nou pa pou la, nou pa trakase. Mo trouv ena pe koumans tranble tou. Nou pou fini anleve lesiel. Nou pou fini. Selman enn zafer mo pou dir touzour an pasan. Pa parski nou dir nou sove, nou pou anleve, ki nou gard sa pou nou tousel. Petet nou bann fami bizin konn sa. Nou bann kamarad bizin konn sa. Nou bizin aport sa bonn nouvel. Eski zot la mem? Li telman inportan, mo frer. Mersi, mo tifi. Mersi, Samia. Eski li kler ziska mintnan? Merci Seigneur. Que ton nom soit béni. Les nou ouver nou Labib dan Ebre, le sapit 6. Ebre sapit 6. Mo pou, mo finn dir zot lesansiel, me mo donn zot enn de verse touzour, me mo krwar pe konpran ki mo pe koz avek ou. Kan mo lizie li fixe lor retour Zezi Kris, ninport ki problem ki mo pou encounter, mo pou fer fas an kour de rout, mo pou gagn viktwar lor li. Parski mo regar li fixe laba. Oh. Me kan mo regar li fixe isi, frer e ser, ninport ki problem ki ena, mo pou fayir. Mo pou trebise, mo pou kogne, mo pou tonbe. Me kan mo regar li fixe lor retour Zezi Kris, kinport ki problem ki pas devan mwa, mo pou triyonfe. Dayer lapot Zak ti dir sa, mo dir taler la. Nou regard li kouma enn size de zwa, parski sa lobstak la pou permet mwa avans pli pre laba, pou avans pli pre avek sa retour Zezi Kris la. Oh, eski zot la mem? Merci Seigneur, gloire à toi, que ton nom soit béni. Louange à toi. Ebre sapit 6, verse 1er, li dir nou, c'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau les fondements du, li koz nou renonsman. Les mo koz avek ou kourtman, biensir, bann renonsman, plito pa renonsman, bann fondman. Ou kone Levanzil, li baze lor bann fondman. Dan le Psaume 119, li dir nou, le fondement de ta parole est la vérité. Bondie so parol, li fonde lor laverite, non pa lor lamansonzri, non pa lor foste, non pa lor erer. Zezi Kris ti bien dir avek bann Farizien, bann skrib dan Matie sapit 22, verse 29, li dir, zot dan lerer parski zot pa ni konpran Lezekritir, ni konpran lapwisans de Die. Seki permet lapwisans de Die manifeste dan mo lavi, se kan mo konpran Lekritir, kan mo finn konpran laparol. Laparol de Die, li manifeste dan mo lavi kan mo finn krwar dan set parol. Lapwisans de Die, li alev dan mo lavi kan mo finn krwar, mo konpran laparol de Die. Eski zot la mem? Akoz samem, pep de Die, ki ou bizin ekout atantivman, ou de zorey bizin drese lor latet koumsa, pou ekout bien, parski ou lavenir, li depann ki pe rantre dan ou zorey. Eski ou la mem? Nou toultan dir ou ki lafwa, li vini par seki nou tande, me ledout osi vini par seki nou tande. Linkredilite osi rantre par seki nou tande. Laper osi rantre par seki nou tande. Me nou, nou bizin konn fer ladiferans. Nou bizin konn fer ladistinksion. Ki nou ekoute? Nou bizin fini kone ki sa koze ki nou pe tande la, li pa enn koze ki vinn de Die, nou refize kategorikman. Me nou bizin kone de lot kote, sa koze ki nou pe tande la, nou trouv li, li vinn de Die, li inspire, li pe ed mwa, mo tann Bondie pe koz avek mwa e mo aksepte li dan mo leker. Nou bizin konn fer ladiferans, pep de Die. Oh, li telman inportan. Pa tou koze ou les rant dan ou zorey, pa tou koze ou les rant dan ou leker. Dan sa fason la mem, ledout rantre, linkredilite rantre, laper li rantre. Me laparol de Die, li fer nou dibien. Li dir nou fondman, se premierman renonsman o zev mort. Get mo montre ou bann etap de lavi, pep de Die, ki permet nou al ziska laba. Ki pou permet nou al ziska laba. Right? Li koz avek nou, pep de Die, le fondman, le renonsman o zev mort. Premierman, pou mo resi al laba, mo bizin renons bann zev mort. Labib dir nou Farizien Bartime, pou li resevwar so mirak, li ti enn aveg, enn mandian aveg. Pou li resevwar so mirak, li ti bizin abandonn so manto ki ti lor li, pou li kapav vinn ver Zezi. Toutaler la, Jason inn dir li, mo redir li ankor, pou trouv sa mirak la, pou trouv Lazar sorti dan kavo, fode ou tir sa pier devan sa kavo la. Parski si ou resisit li, li pa pe kapav sorti dan kavo, li ankor esklav mem. Pier la ankor blok li. Ou bizin tir sa pier la. Oh, le pep de Die, li telman inportan. Renonsman o zev mort. Nou pa kapav aksepte Zezi e kontign pratik bann zev mort. Bann zev de lamesanste, bann zev de teneb ki vinn di diab, ki diabolik. Non, Farizien, li pa pou marse. Premie, se sa ki apel konverti. Nou ti dir ou toutaler la, Tesalonisien, li dir, nou kone kouma zot finn konverti. Zot finn sanz direksion, zot finn tourn zot ver Die. Konverti vedir mo abandonn sertin kiksoz, mo atas mwa a Die. Oh, nou pa kapav anmemtan aksepte Bondie e kontign al dan mem tandans. Nou pa kapav servi Bondie avek nou viey natir. Nou pa kapav servi Bondie avek laviey natir, li pa marse. Nou bizin servi Bondie avek lanouvel nesans, avek lanouvel natir. Dayer, li koz nou lanouvel nesans. Lakonversion aport lanouvel nesans. Nou ne de Die, nou ne dan lafami de Die. Kifer nou apel nou enn anfan de Die? Parski nou finn ne de Die. Oh. Mo apel mwa Narsou parski mo finn ne dan lafami Narsou. Mo pa finn ne dan lafami Rida. Eskiz mwa, frer. Enn exanp, enn exanp mo pe done la, hein. Mo finn ne dan lafami Narsou, mo apel mwa Narsou. Kifer nou apel nou enn anfan Bondie? Fode nou ne dan lafami de Die. Kouma nou ne dan lafami de Die? Se an krwayan an Zezi Kris. Nou donn nou lavi Lesegner Zezi, nou donn li nou leker. Nou renons bann zev mort, li dir nou renons bann zev mort. Epi li dir nou lafwa an Die. Kan to finn renons bann kiksoz ki mort, ki vinn di diab, ki vinn de lapwisans de teneb, to bizin mintnan ena lafwa dan sa Bondie veritab la. Zis li tousel. To pa kapav ena enn lipie lor sime, enn lipie dan kanal. To pa kapav manz banann de kote bout. Eski ou kone ena boukou dimoun, Farizien, zot mars avek Bondie de kote? Fode pa li koumsa. Swa ou mars avek Bondie, swa pa mars avek Bondie. Swa ou krwar dan Ledie veritab, swa pa krwar. Ou pa kapav mars de kote. Oh! Se sa enn de bann rezon ki anpes bann dimoun avanse, se parski zot leker li departaze. Zot leker li departaze. Eski ou kone kan Moiz ti desann depi dan lamontagn, Farizien, kan lepep de Die finn kre enn vo an or, e zot pe prostern devan sa vo la. Zot pe ador sa vo an or la. Letan Moiz desann, Moiz ti vinn dir zot, zot pou bizin pran enn desizion zordi. Zot pou bizin pran enn desizion. Seki oule kontign swiv sa vo an or la, zot swiv, me seki le swiv Ledie veritab, zot bizin mars dan mo kote. E bann-la ti bizin pran desizion pou mars dan kote de Moiz. Oh, li telman inportan. Kan ou trouv Zozie koze, li dir koumsa, "Mwa e ma mezon, nou pou servi Bondie." Se parski li'nn swiv lexanp de Moiz e li'nn deside, li osi, li avek so fami pou swiv Lesegner. Li telman inportan. Si ou ena enn manm de ou fami ki pe mars avek Zezi, ki ou pankor pran desizion, ou pe kalkile, ou dir, "Pli tar mo va get sa, mo ankor tou zenn, oubien mo va get sa apre." Me kan inn ariv ler ki ou bizin pran desizion pou mars avek Ledie ki ou paran, ou kouzin, ou mama, ou frer pe swiv. Pou viv pou Bondie. Amen. Ki zot dir? Li telman, ou pa kapav, lezot mars dan enn kote avek Bondie, ou pe mars enn kote dan pou ou. Fode pa li koumsa, enn fami ki divize dan lafwa, li pa bon. Nou tou nou bizin dan lafwa. Nou servi Ledie veritab, Ledie vre. Eski zot la mem? Li telman inportan. Lafwa an Die, se sa lafwa ki Zezi Kri pe dir. Kan Lefis de lom pou vini, eski li pou trouv lafwa lor later? Sa lafwa la ki pe dir. Lafwa dan Ledie veritab. Oubien akoz enn ti problem, enn ti lakaz, enn ti loto, enn ti travay, enn ti sirkonstans difisil, zot inn abandonn Zezi Kri. Seki lesansiel la, zot finn kite. To pou pas leternite avek Bondie, mo frer, mo ser. To pou viv pareyman Bondie, li viv, enn Die eternel. To osi to pou vinn eternel avek Bondie. Eski zot kone nou pou viv eternelman, frer e ser? Zezi Kri dir, "Celui qui croit en moi, li deza ena lavi eternel an li." Ou kone ki ve dir sa, mo frer, mo ser? Akoz samem ki lapot Pol dir, "Mo la, lamor li enn gin pou mwa, mo pa per lamor aster." Bann dimoun ki per lamor, se bann dimoun pa kone kot zot pe ale. Me kikenn ki krwar dan Zezi Kri, lamor pa per fer li gagn per. Parski ou kone kot ou pe ale. Lamor se enn separasion lor later sa. Me nou kone kot nou pe ale. Oh! Akoz samem ki mo ti dir ou lafwa dernier, mo ti desi avek lavi oparavan. Mo ti krwar, mo ti panse, mo dir, "Get sa, kifer bizin viv? Bondie fer ou ne lor later pou mor apre. Be li bet, pena sans sa. Ki Bondie fer mwa viv, apre mo tann dir li, mo pou mor apre la. Dan tan bann lane mo pou mor apre. Me kifer Bondie finn met mwa la pou mo mor apre? Pita mo pa ti vinn ditou mem." Me letan mo finn tann Levanzil, letan mo finn antann laparol de Die, letan mo finn antann ki kan mo krwar dan Zezi Kri, mo pou viv pou touzour, ala tou sanze. La mo gagn gou pou viv. Eski, ki son seki gagn gou pou viv aster, depi zot finn konn Zezi? Nou gagn gou pou viv aster, mo frer. Pa sa lakaz la ki pou fer nou aret gagn gou pou viv. Ayo, mo'nn plin. Kifer? Akoz lakaz la? Mo'nn plin, akoz pankor gagn loto la. Akoz pa gagn loto la, to plin. To plin akoz ki? Marmay la, pandan kan li pou paret. Akoz enn marmay. Fode pa li koumsa, frer e ser. Sa seki Zezi Kri finn fer pou nou lor lakrwa la, ena gran valer sa, frer e ser. Li'nn mor dan nou plas, li'nn soufer dan nou plas. Li finn pran tou seki anpes nou avanse, pou ki nou kapav avanse dan lavi. Li finn pran tou sa separasion la, li'nn anlev separasion la, pou ki nou kapav viv antierman pou li. Eski zot la mem? Li telman inportan, mo frer, mo ser an Kris, right? Li dir nou, lafwa an Die, doktrinn de batem. Oh, sa osi li telman inportan. Kan ou finn arive konsian ki Zezi Kri finn donn so lavi pou ou, ki finn mor, ki finn soufer pou ou, ki finn pey enn pri pou ou, ou bizin pas par sa sime la. Lasemenn dernier, mo ti montre ou, frer e ser, kouma ou bizin, pep de Die, pa selman ena lafwa, ou bizin lafwa akonpagne avek bann zev. Ou rapel? Ou pa dir, "Segner, mo kontan twa, mo kontan twa." Ou bizin montre aksion ki ou kontan li, ou donn li ou lavi. "Wi, Segner, mo donn twa mo lavi." Kouma sa? Kouma nou pou kone ki donn twa lavi? To fer lalians. Li inpe dan lemond natirel, kan enn dimoun zot kontan, de garson, enn garson, enn tifi zot kontan, zot marye. Pa lane pe ariv 50 an, 60 an, zot ankor pe frekante mem. Ki sa, sa? E ou la? Hein? Ou bizin alians ou pou montre ki vremem ou kontan. Avek Die osi parey. Eski zot la mem? Akoz samem ki le 19 avril, nou pou fer enn servis de batem. An pasan, mo pe dir zot, kan ou finn konpran ki Bondie finn donn nou so Zezi Kris pou mor pou ou, kan ou finn arive realize ki Ou ti merit kondanasion, ou ti merit lamor, ou ti merit negativite, malediksion. Zezi Kris inn mor dan ou plas, me ki pe tarde? Ki ou pe atann pou donn ou lavi Zezi Kris? Mo pa tro konpran, mwa. Eski zot la mem? Nou kapav koz boukou lor la, li koz nou doktrin de batem, vedir batem dlo, batem di Sintespri, batem dife, tousala, batem dan lamor de Zezi, tousala ena. Right? Nou pa pou koz lor la, parski enn letid ki nou done dan lekol minister, sa. Right? Mersi Segner. Epi li koz nou osi linpozision de min, nou kone nou inpoz lame pou bann dimoun geri, et cetera. Poz lame pou kominik lonksion dan lavi dimoun, inpoz lame pou kominik minister dan lavi dimoun. Right? Se sa, hein? Beni dimoun osi atraver linpozision de min, nou pa pou koz lor la. Li koz nou larezireksion de mor, mo fek dir ou la, frer e ser. Kifer nou krwar ki nou kapav resisite enn zour, parski Zezi Kris inn resisite. Eski zot la mem? Sime par ki Zezi Kris inn pase, samem sime nou osi nou pou bizin pase. Piske Zezi Kris, li ti ne lor later, li finn bizin batize li osi, pa parski li ti enn peser, li ti finn batize kouma enn lexanp, kouma enn model pou nou. Nou osi nou bizin pas par sa sime la. Parey kouma Zezi Kris finn mor lor lakrwa, li finn resisite, nou osi nou bizin donn nou lavi a Zezi Kris, sinbolikman par lezo di batem ki nou pe mor a noumem e nou pe resisite avek Zezi Kris. E parey kouma Zezi Kris finn resisite, Zezi Kris pou vinn sers nou lekor, nou pou resisite avek li. Tousala li mars ansam. E li koz nou le zizman eternel. Pou ena enn zizman enn zour, pep de Die, pa pou nou. Nou, nou pou pa devan le tribinal de Die, pa pou et zize, nou pou pas devan le tribinal de Die pou resevwar nou rekonpans. Eski zot la mem? Akoz sa, mo ti koz ou lezev de lafwa. Ena bann rekonpans ki ou pou gagne. Ou pa pou sove par bann zev, me ou pou et rekonpanse pou bann zev. Vwala. Enn diferans sa. Ou pou et rekonpanse. Ou pou fini sove, me selman ou pou et rekonpanse. Merci Seigneur, que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Kifer Die li rekonpans enn dimoun pou so bann zev, parski li inportan. Fer kouma dir enn dimoun li pa priye ditou dan so lakaz, enn lot li pe priye, pe 3, 4 er tan, 5 er tan, Bondie pou met toulede dan mem balans. Me li inzis de lapar de Die sa. Enn dimoun li pe donn so letan, li pe persevere, li pe sakrifie so lavi, sakrifie so zanfan, li sakrifie tou. Li pe servi Bondie. Enn lot li pe pran letan pou promne, pou vakarne, pou tou. Li pou gagn mem rekonpans. Li pou sove, wi, me selman pa mem rekonpans. Eski ou pe konpran? Akoz samem ki Labib dir nou ki Bondie li pa oubliye bann kiksoz ki nou fer, bann sakrifis ki nou fer. Ou pe zene, ou pe priye, ou pe sers lafas de Die, ou pe medite, ou pe serse, ou pe anvi konn plis, ou pe servi Bondie, ou pe gagn bann zam a Kris, ou pe anvi trouv dimoun sove, ou pe donn ou leker a Zezi Kris, ou pou et rekonpanse pou sa. Oh. Me biensir, enn lot dimoun ki li, li egois, li get li tousel, li get li tousel, li konn li tousel li. Right? Li ena so ti koki, li dan so ti koki, li kontan so ti koki. Right? Li sorti enn tigit deor, li get enn tigit, li rant dan so ti koki. Right? Li kontan koumsa, be normalman, sa li pa bon. Parski Die, li pa donn nou enn lespri dipokrizi, enn lespri egosantrik. Ego, lor noumem, egois. Me li donn nou la enn lespri pou partaze, pou share avek lezot, pou kontan lezot, pou beni lezot. Nou deza koz lor la. Zot la mem. Parski bann amen la inpe refrwadi. Mersi Segner, glwar. Alor, pep de Die, les nou ouver nou Labib mintnan dan Efezien, le sapit 1er. Mo krwar ou finn konpran ziska mintnan, mem si nou ena lezot pwin pou dir zot, mo krwar li pa pou dir zot tro boukou pwin, parski seki nou pe dir la, mo krwar li ase la. Nou dir boukou, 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 apre zot bliye boukou, boukou. Me zot tigit, zot pa bliye zame. Hein? Li pa inpe parey kan ou al dan sipermarse, fer tonton bis. Li dir ou, "Aste sa, aste sa, aste sa, aste sa." Li dir ou mem la, "Aste, pa bliye, pran sa, pran sa." Li dir, to pe al dan sime, to rant dan loto, si li redir, "Pa bliye, to pran sa ankor." E to rant dan sipermarse, to finn bliye tou. La ki to pran? To pran ti papie. Ki to pe dir? Ki pase? To note nimero 1. Ankor, to sir samem la? Wi, samem. Me sa nanpes, to finn fini, kan se pa, to gagn call telefonn, pa ankor enn zafer ankor. Mo pe koz pou mo madam, mo pe donn nou lexanp la. Nou abitie la, nou pe donn lexanp, right? Parski ena vie figir get mo madam tou laba. Non, me li pa koumsa, koumsa, sa si to pa kone, pa koumsa mo arive. Nou bann misie, nou kone nou. Parski nou kone tou bann madam parey. Sa kalite, bann bon manier, sa, mwa. Dan bon kalite, nou pe koze la. E si nou terminn an bote, se sa nou dir, nou terminn an bote la. Efezien sapit 1er, verse 18. Ki li dir? Nou koumans apartir verse 16. Je ne cesse de rendre grâce pour vous, faisant mention de vous dans mes prières, afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance, et qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel. To trouve, lapot Pol dir nou fer enn lapriyer pou ki Bondie li ekler lintelizans bann dimoun, right, bann kretien, pou ki zot kapav kone ki lesperans ki atas a lapel de Dieu. Pep de Dieu, les mo dir enn zafer, nou tous ki la. Nou tous indistinkteman. Parfwa, ena enn mo ki toultan nou tande, ki lapel Bondie inn donn twa, ki minister Bondie inn donn twa. Right? Mo kone, par exanp, mwa, mo dir, bon, mo gagn lapel pou pastoral. Lot inn gagn lapel pou pres Levanzil, sa, lapel. Me premie lapel ki Bondie finn donn sak kikenn ki vinn ver li, se lapel ki nou apel, ki atas a so lesperans. Bondie inn apel nou pou enn zour et avek Zezi kan li retourne. Sa se premie lapel. Akoz samem ki lapot Pol met lanfaz lor la, li dir ki le Saint-Esprit iliminn lizie zot leker, pou ki zot kapav kone ki lesperans ki atas a lapel de Dieu. Mo pe fer enn minister, wi, mo ena enn lapel, mo pe fer li, wi, me pli gran lapel se Zezi Kris vinn sers mwa enn zour. Oh, sa li pli inportan. Oh. Zot si parey, zot pe vinn legliz, zot pe lir zot Labib, zot pe fer enn travay, zot pe fonksione dan sertenn responsabilite, me pli gran lapel se kan Zezi Kris vini, zot et anleve. Sa, sa ki apel lesperans. Dir avek mwa, lesperans. Se sa nou lesperans. Ou kone ki vedir lesperans? Lesperans vedir nou dan latant. Samem ki li dir nou dan Tesalonisien, le sapit 1er, verse, 1 Tesalonisien, le sapit 1er, verse 10, pour attendre des cieux son Fils unique. Latant. Ki latant nou ete? Nou pe atann Zezi Kris vini. Ki son seki pe atann Zezi Kris retourne la? Leve lame lao la, lizie. Mersi Segner. Ki son seki kan Zezi Kris pou vini, li pou anleve? Leve lame lao, nou get enn kou la. Mersi Segner. Bizin persevere, hein? Parski li dir nou tre klerman, seli ki pou persevere ziska lafin pou sove. Ki li dir? Seli ki pou persevere ziska lafin ki pou sove. Nou pa manse lane 2025, 2026, nou pa la, nou. Kot to ete? Mo pa la. Nou'nn abandone, nou'nn relase. Lezot kiksoz pli inportan. Non, frer e ser an Kris. Nou, nou pou persevere ziska lafin. Ki son seki pou persevere ziska lafin? Dir, Segner mon Die, nou pa bann kikenn ki pou abandone an kour de rout. Nou pa bann kikenn ki pou dekouraze an kour de rout, me nou pou persevere ziska lafin. Nou pou persevere ziska to vinn sers nou, to vinn anlev nou ansam avek twa. Wi, Segner mon Die, nou krwar dan to parol. Nou pa pou les nou aflize kouma bann kikenn ki pena lesperans, me nou pou krwar dan to parol. Nou pou persevere dan lafwa. Wi, Segner mon Die, dan ninport ki leprev, dan ninport ki sitiasion difisil par ki nou pou pase, nou pa pou les sa bann sirkonstans la inflians nou lafwa. Nou pa pou les sa bann sirkonstans la bouskil nou lafwa, me nou pou persevere avek twa. Nou pou kontign krwar dan to parol. Nou pou kontign krwar dan to promes pou laglwar de ton nom. Mersi, Segner. 1 Tesalonisien, dernie verse, li dir nou, verse 13. 1 Tesalonisien, sapit 4, verse 13. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment, afin que vous ne vous affligez pas, comme les autres qui n'ont point d'espérance. Li koz nou lesperans. Li dir nou, ena bann dimoun ki aflize, kifer zot aflize? Parski zot pena lesperans. Kifer dan mortalite, kan ou al dan bann mortalite, right? Ou trouv ena bann dimoun aflize, zot abat. Mo konn ena bann dimoun, frer e ser, kan enn ser, enn kikenn ki dan zot lakaz, enn bienneme finn mor, sa finn bles zot boukou, rant dan enn gran tristes. Ena apre kelke mwa, zot finn mor answit. Zot pa finn kapav andir sa moman difisil la. Right? Kot li finn ale, kouma mo pou viv aster la, mo pa pou trouv li zame, et cetera. Me li dir nou isi, fode pa ki nou dan lignorans. Se bann dimoun dan lignorans ki aflize kan zot bann bienneme mor, kit later. Me li dir nou ki konn Bondie, nou ki konn Zezi Kris, fode pa nou aflize kouma bann kikenn ki pena lesperans. Car si nous croyons que Jésus est mort, qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. Si Zezi finn resisite, li ti mor, li resisite, nou osi, kan nou pou kit later, nou lekor pou vinn lapousier, kan Zezi Kris pou retourne, lekor la, li pou resisite. Ki li dir nou, verse 15? Ki li dir nou, verse 15? Voici, en effet, ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants, si ou ankor vivan kan Zezi Kris retourne, right? Nous les vivants, restés pour l'avènement du Seigneur, nous ne devancerons pas ceux qui sont morts. Car le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette, gard nou zorey bien gran ouver. Gard nou zorey bien gran ouver. Si kan pe donn mesaz dan legliz, ena dimoun pa pe tande. Hein? Ou kone, parfwa nou fer lanons, enn dimoun dan reynion vini dir, "Mo frer, kan pou ena tel reynion, mo ti fek anonse la. Kan nou bizin, kiler nou bizin, mo ti fek dir la." Me si la ou pa pe kapav tann kan pe dir kiksoz, kan tronpet la pou sone pou tande, ou pou koumans sant dile pe vinn kit dile devan laport. Ou pa pou kone ki tronpet pe sone depi dan lesiel. Pe dir ou vini, ou pe koumans sant dile, pe kriye ou deor, ou pe pran ou bol, ou pe ale tou. Nou zorey bizin gran ouver. Son, frer e ser, zwe enn gran rol. Ou bizin konn fer distinksion kan Bondie pe koz avek ou, kan Bondie pa pe koz avek ou. Oh! Zorey la bizin bien gran ouver, ou bizin tann lavwa de Die klerman. Eski zot la mem? Qui sont ceux qui abitie avek lavwa Bondie? Avek so lavwa? Ebe, boukou pa lev lavwa, pa lev lame. Zot pa ankor abitie avek Bondie so lavwa la. Qui sont ceux qui abitie avek lavwa Bondie? Lame la koumans leve enn de ankor la. Mo osi, si mo kontigne, tou pou leve la. Parski mo koumans konpran la, koumans konn lavwa la, la. Mo frer, mo ser an Kris, nou bizin konn Bondie so lavwa. Nou bizin kone kan Bondie koz avek nou, kan Bondie pa pe koz avek nou. Dakor? Napa dir amen a tou kiksoz. Napa dir amen a tou kiksoz. Ou bizin kone ki ou pe tande. Kan enn kiksoz, amen vedir, c'est ainsi. Ou krwar ladan. Li vre. Samem ki vedir amen. Ou bizin dir amen kan ou bizin dir amen. Oh. Ah, zot pa dir amen, sa kou la. Ayo, vous êtes là, sa, mo dir, oh, ok, epi ki ou tann sa bann zafer la. Au son de la trompette descendra du ciel, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Si enn dimoun finn fini mor, ou ena enn fami ki ti konn Zezi Kris finn fini mor, ou ena enn bienneme ki konn Zezi Kris finn fini kit later, inn ale, li pou devans nou si Zezi Kris vini aster la la. Li pou al avan nou dan lesiel. Li pou monte osiel, so lekor pou resisite. Hein? Ensuite, nous les vivants, si nou ankor vivan sa moman la, on peut dire, hein, qui seront restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur les nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et c'est ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns aux autres par ces paroles. Pa enn zoli nouvel sa? Eski zot kontan? Eski zot kontan ki Zezi Kris inn sov zot? Oubien zot pa kontan? Qui sont ceux qui tris ki Zezi Kris inn sov zot la? Qui sont ceux qui tris? Dir, "Ayo, kifer Zezi inn sov mwa, dir? Kifer Zezi finn mor lor lakrwa pou mwa?" Me qui sont ceux ki kontan ki Zezi finn mor pou zot? Ki inn soufer pou zot? Nou tap nou lame bien for pou Zezi se matin. Alelouya! Oh, glory to you, Lord. To finn mor pou nou, Segner. To finn donn to lavi pou nou. To finn pey enn pri pou nou par to disan, afin ki kan nou krwar an twa, Segner, nou gagn lavi sov. Nou finn sove, Segner. Nou dan laverite. Nou ena lavi eternel. Mersi, Papa. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Tomem le Die veritab. Tomem le Die reel. Tomem le Die Toupwisan. Alelouya. Alelouya. Oh, gloire à toi, Seigneur, tu es merveilleux. Pli for ki sa. Tap lame bien for pou Zezi. Alelouya. Linn kit later, linn al dan lesiel, e li pou retourne, li pou vinn sers nou. Nou pou pas leternite avek li, selon laparol de Die. Parski nou krwar dan Levanzil, nou krwar dan laparol de Die. Alelouya. Oh, mersi Segner. Merci notre Dieu. Louange à toi. Les nou met nou debout, pep de Die. Les nou met nou debout, les nou met nou debout, les nou met nou debout. Alelouya. Déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es vivant, tu es vivant. Jésus, tu es vivant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Oui, tu es vivant. Jésus, tu es vivant. Jésus, tu es vivant. Jésus, tu es vivant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es vivant. Jésus, tu es vivant. Jésus, tu es vivant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es vivant. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le tu es vivant. Pli for ki sa, aleluya. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es vivant. Oui, il est vivant. Jésus, tu es vivant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es vivant. Oui, il est vivant, il est vivant. Jésus, tu es vivant. Le vainqueur de la tombe. Tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es vivant. Nous triomphons, alléluia. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es vivant. Une dernière fois, une dernière fois. Nous triomphons dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es vivant. Alléluia. Yeah. Gloire à toi, Seigneur, tu es vivant. Oh, Zezi finn resisite pou leternite. Aleluya. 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 Gloire à toi, Papa Céleste. To merveye, to toupwisan. Aleluya. La gloire est à toi. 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 Merveilleux. Merveilleux. Oh, Shababake. Alléluia. Alléluia. Odibike, lebeke, lebeke. Jibidike, lamanasa, lebeke. Alléluia. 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 Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Alléluia. Merci, Seigneur. Gloire à toi. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi.